Sa hei aniu meic gaymei nchunzaenghmei lam khou zauc nchamlou kho. Nchunzaenghmei twmei tuang latkaeng hei tau tau hei aniu tuang kandih khou kage nai rammei tuang latkaeng khat re twna mala e. Kumpui zaeng khou rui sa hei meic kathuicna khou nchunzaenghmei nai kandiu khang salou ni e. Mi tuang nchunzaenghmei tw bammei hei tabui si cho? Kandihmei guay rui laumei thu, nchunzaenghmei twmei thu, mi tuang baanv kandih khou aniu ta sw kaguak mak khang, sw katuak mak khang, aniu ta disturb swlou mak khang swmei ta tei nchunzaenghmei twna la e twna thowkumhmei rui sa bam nuh e. Thowkumhmei rui na rih sw makmei, rih sw mak nga, khatni maansei ganv khat tei swluai sw tian mak nga, rey riu mak nga bammei tei nchunzaenghmei the twna kumna la nuh e. Bible khou aniu mata khat zauc nchamlou kho. Isaia 52 tuang 7 khou sa e, gaymei cham, nchunzaenghmei cham, phungc nga chingbut, luangbut, kaanna guangmei cham, phungcmeipu chaengkam tei adih gay kan tu cho? Kamei rui rih ngammei cham kau pat the, Zion khou sa the, nangniw Ravguangc hei guang e. Aniu Isaia 52 tuang 7 khou saloumei thei layna, gaychamv phungc ta bammei, ringh bam cham dinc ta bammei nunc tei adih gay kan tu cho, kummei tuang chaengkammei twna kum sa e. Nchunzaenghmei tuang cham phungc ta bammei adih kam kha gay kan tu cho twna Ravguangc lat khou kum sa e. Asei hei mi tuang baanv kandih khou nchunzaenghmei tuang cham phungc ta nimei phaan tei rih swna bammei azuh nai e. Agay agina swluai satianna ta bammei azuh nai e. Thowkumhmei kahaulou gunna bammei ni azuh nai e. Nchunzaenghmei tuang cham, gaymei tuang cham, ringh bam cham dinc nimei phaan tei mi tuang baanv kandih khou katuakmei kaguangmei phungc pat lana, ryanramei khou ariuna bammei ni nai mak tuang na mak ge. Kummei sa tiki aniu Khristian tuang swmei tho, tabui tei nchunzaenghmei cho? Aniu zauc nchamlou kho. Poubauhmei Jisu Khrista rui na tabui la salou cho? John rui na 4 tuang 27 khou, ai rui nangniw khang nchunzaenghmei tiilou the. Atuang nchunzaenghmei ai rui nangniw khang tiilou e, mbaanv rui tiimei kumcna ai tii mak ge. Nangniw lung ryanra riu, khatni ping riu, twna kum salou e. Mi hei John rui na 4 tuang 27 khou sa e. Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui na salou pui tuang the. Nangniw khang nchunzaenghmei tiilou e, twna kum salou e. Mi tuang nchunzaenghmei tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang nchunzaenghmei the. Kummei zaeng khou rui, kamei rui na tiimei tuang nchunzaenghmei hei aniu phungc lana kandih kabam guay khou ringh bam cham hei dinc ta ni tuang e. Kummei sa tiki aniu mi tei tang ngam mak nga bammei ni azuh naina bam the. Kummei zaeng khou rui na mi tuang mbaanv kandih khou Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv hei deliklou khang kage nai the twmei hei ranvna salou ni pui tuang the. John 16 tuang 33 khou ni sa e, akhou bamna nangniw khou nchunzaenghmei nai khang ai rui mi hei nangniw khou salou tuang e. Mbaanv khou nangniw khang ryanramei nai e, tiki neihla o. Ai rui mbaanv ta ngam the. Aniu mi tuang mbaanv kandih khou ryanra ning e. Kummei zauc nai e, katuangmei zauc nai e, kum zaki Poubauhmei Jisu Khrista rui na sa e, neihla o twna kum sa e. Nangniw lung katuang riu, ping riu, neihla o twna kum salou e. Mi tuang latkaeng hei aniu meic kathuicna ra kakhanhmei ganv khou tabui kumhmei tuang cho twmei hei ni kakhan panuhmei tuang nai ding e. Kalam thu, katuangmei guang pumei ganv khou, ryanramei guang pu khou, neihla o, ping riu twna samei hei kungsimei tuang lat bam e. Kumna Khrista guangna Ravguangc khou rui duna bammei Gentilemei khou ni, anana bammei Jihudimei khou ni, nchunzaenghmei guay cham hei dinclou the. Maansei kathuic khou gaychamv hei dinclou khang, ringh bam cham hei dinclou khang, mi zat hei thu twna sa dat khang mak khe. Kum zaki meic kathuicna mi tuang baan kandih khou bammei guay khou mi tuang nchunzaenghmei tuang cham hei dinclik khang twmei hei nthukmei the. Kummei zaeng khou rui aniu meic kaguayna mi tuang gaychamv hei, nchunzaenghmei tuang gaychamv hei dincliklou khang kage nai the twmei kumna salou ni e. Kumna sa e, mi tuang baan kandih khou hei nchunzaenghmei Poubauhmei Jisu Khrista rui na thu tiilou the. Kummei zat ki aniu guay nchunzaenghmei phang ngam mak nga bam e. Kolosi 3 tuang 15 khou Khrista tuang nchunzaenghmei rui nangniw lung ta chaengzaylou bam kandih tho. Kalam thu nangniw ta pumc khat khou kau kariuloumei hei mi kumna nchunzaengna lungc khang e, kumna thuanc ku o twna kum sa e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang nchunzaenghmei tei nang khou nai e thei thu, baihmei guay ni nchunzaenghmei lungc puni the. Nchunzaenghmei hei nang rui laa taw pwkhou meic baihmei khou ni mi tuang nchunzaenghmei gaymei tei tiilou ngam puni the twmei Ravguangc lat the. Mi tuang nchunzaenghmei baihmei khou mak khe, kum zaki Jisu Khrista khou nchunzaenghmei nai. Mi tuang nchunzaenghmei tei meic guayna le twna lungc cham khang, chwn cham lungc cham ma lungc khang kage nai the twmei mi tuang Ravguangc lat khou rui aniu how e. Kummei zaeng rui na saidaw hei maansei guayna lungning katuangmei nai the. Kalam thu nang tuang pumc khou sunu nang niammei nai pumei ganv khou lung katuangmei nai, nchunzaenghmei mak e. Nang khou sindui mak pumei ganv khou nchunzaenghmei mak e, kum zaki lung katuangmei tei nai. Ravpian rarih guangmei ganv khou e nang khou nchunzaenghmei mak e, kum zaki tabui kum puni sini, ai thei puni, ring puni ni twmei nang khou ni nai e. Kum zaki Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv ta ringh bam cham e nang rui chulou e the tho, neihla bam tho, ping dat ri tho. Nang ring bam puni Khrista khang ni the, thei puni Jisu Khrista khang ni the. Kum zaeng rui na mi tuang Poubauhmei Jisu Khrista rui cross khou ryanra khang theilou the, khatni ringcthau dat kan the. Meic khatmei nunc nang ta ata laa dat khang guang dat puni the twmei tuang cham hei kandih kabam guayna khou dinclik khang the. Mi tuang nchunzaenghmei tuang cham hei dinclik khang the. Heikumhmei maansei nunc ta adih kamv khang gay khang tu cho twna Ravguangc lat rui na salou e. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho. Mata khat kalum khou, tandai taloumei Ravguangc, ngampri rui bammei Ravguangc, aniu mi tuang baan kandih khou nchunzaenghmei phu e tiki akhat sini phu taw ngam mak ge. Kum zaki Poubauhmei Jisu Khrista khou na kha aniu phu taw ngam e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang baan kandih khou cross khou ryanra khang theilou the, khatni na ringcthau dat kan the. Neih khat pui nunc kiu aniu ta laa dat khang guang dat puni the twmei promise lou the. Mi khang ta thuanc ku the, sa e. Ravguangc nang lat chulou bam gay guay khou nang tuang nchunzaenghmei punimei ta tiilou o. Thowkumhmei sunu na niam bam khwan ni thei ni nang healing swlou o. Thowkumhmei leina zaeng khou rui lungning katuang bammei na khwan ni thei nang healing swlou o. Nowna zaeng khou rui, kaikhunc zaeng khou rui ryanrana bammei na khwan ni thei ni nang tuang healing baan ta rui kahylou o. Kaniw kahang ni Poubauhmei Jisu Khrista tuang nchunzaenghmei ta laa tawna, kaniw bam chammei nunc guay ni neihla zaeng gayna nchunzaenghmei lungc cham ngam ni khang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tiilou pu tho twna aniu chwn khat lung khatna swna lwmloumei member sai zumei khang huayney pu tuang the. Kaniw tuang panty khou neihla zaeng gaymei nchunzaenghmei tii padinglou pu tho, ringhpouc Jisu zaeng khou rui. Amen.